ronco también, así que no sé si les va a copar dormir No, conmigo. amiga. No, Me separé de mi último vínculo porque roncaba. claro. Te Imagínate. alquilamos Sí, un... sí. Y yo tuve un chongo que roncaba y lo dejé ver ¿Cuánto porque te duró una roncaba. cita? No, lo vi un par de veces. Ay, no, ese, sí me acuerdo. Pero bueno, Que roncaba mucho. era muy fuerte, qué sé yo. Bueno, seguimos con la próxima pregunta. Yo creo que por amor una se banca lo... No, las pelotas de tu Va, no sé. No, abuela. chicas, yo boluda. hace 12 años que me van con los ronquidos de Luca. No, Y no. ronca boca abajo el hijo de puta. Una Dale. cosa es eso, otra cosa es Y el ronca amor por propio. abajo también. Ay, no. Perdón, Gordi. Yo también ronco por abajo. Te queremos, ¿Quién no ronca Lucas, por abajo? padrino, te queremos. Ay, no, ninguna se tira pedo, me muero. No,